Uy, brown out talaga ngayon. Uy, talaga brown out talaga, ma'am. Day, brown out talaga. Day, brown out talaga, ma'am. Hindi chippy talaga na. Pukon talaga yan, ma'am. Brown out talaga, ano? Brown out talaga hiya. Brown out. Brano. May light naman na dahil. Waray pa. Ano na eh? Awa di ako nyo. Kay brown out talaga. Ma'am, happy Mother's Day po, ma'am. Ating ngaran, ma'am. Yari sini. Ating ngaran, ma'am. Wow. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po, ma'am. Brown out talaga. Oh, brown out talaga, ma'am. Ma'am, happy Mother's Day po, ma'am. Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day. Oh, brown out talaga. Alay, pasak kahi. Brown out talaga. Happy Mother's Day, oh, brown out, oh. Ma'am, happy Mother's Day po, ma'am. Ating ngaran, ma'am. Ay ano? Happy Mother's Day po, ma'am. Thank you. Ating ngaran, ma'am. Antonia. Antonia, okay. Happy Mother's Day po, ma'am. Brown out talaga, ma'am. Oh, kita, brown out. Mother's Day pa naman, tapos na din nag-brown out ka. No good talaga, ma'am. Happy Mother's Day po sa inyo, ma'am. Ma'am, happy Mother's Day po. Batiin natin ang happy Mother's Day kina sister. Naman natin sa loob. Magrita kanina happy Mother's Day. Happy Mother's Day po. Ani, Aris, Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Deputy Sister. Hani, Sister. Sister Mario. Ating ngaran. Palacio. Pagkasila ko yung Happy Mother's Day ko na nangyari sa. Oh, kita kay Brown out, kay Brown out lagi. Uy, lihat kay. Oh, brown out talaga, ma'am. Brown out talaga. Hindi sipi. Ano ba to? Palpak na naman ang inyong serbisyo. Huwag kayo ganyan. Hindi sipi. Ayusin na naman yung ano yun. Yung ano namin. Kung may pakapalpakan kayo, baka managot kayo niyan. Servisyo talaga. Yung brown out. Pati sa ekonomiya namin. Pati yung magat namin masisira. Ano ba ito? Mga puste, oh. Oh, nagka-blackout na eh. Hello, Pipista. Awa. Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day po sa inyo, ma'am. Happy Mother's Day mo, ma'am. Ma'am, Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day. Diri ba ko kuman? Aw, hello ka man. Oh, brown out, oh. Hindi city yan. Pati buong ano eh. Pati doon talaga sa
Oo, pati dito may San Ramos, oh. Dito may Ma'am, Happy Mother's Day po, ma'am. Happy Mother's Day. Salamat. Mga solar power man lang ito. Oh, pati dito na wala na gihapon.